अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor edde ar oinno hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki ARSA edde Mog bagir dormiyanir mazé goto hailla lótiyóre mukabela soledde, iínor babote ar 30 Junor babote ar ziín niki kemor mazé zor zoriya nuksan óiye de iínor edde Folostinor edde Israilor lorair babote hoiyum buli acá gorí. Arkanor mazé Rohingya koumor uore Moge fare, Bormar hókumote fare, lagatar zulum ottasari ókkol gorédde híinore duniyaiye lebel diye de jenosaid, ar jenosaidor hélaf duniyar torfóttun honókkan de ekcon aij foijjonto loi no fare, ar din bodin Rohingya ókkol beca beci zulum ottasari ókkol ar yiánolla ziín niki Rohingya koumor uore zulum goróiya ókkol asé, ítara hodor baáre óigiyoi de hísabe, ziín niki Rohingya koumore hefazot goríbolla, Rohingya koumor ókkolla buliyóre, nizor jan kurban goríbolla buliyóre, beci hoek bosór foijjonto óiye Rohingyar nojuwan ókkole endilla átiyar dóriyóre murar mazé zindigi gorér, ar endilla Mogor torfóttun zettót mazé zulum ottasari hodor baáre ói zagói, thaime thaime sai saiyóre tarár torfóttun endilla zalem ókkolor uore operecon ókkol sola de yiánore dahá zar. Ar zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár timor torfóttun 2 tarík Jun 2025 din 9 baze 30 minitot binna ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol asé, iínore saidda kuttu giriyóre endilla hamla ókkol goijjé, ar lagatar ehón lorai ókkol solat asé. Ar ziyán niki Mongdur uttore Baluhali ziyánore Deichong hoó, yiánor edde Tembaola ziyán niki fara asé, e duniyanor mazé ARSA edde Mog bagir dormiyanir mazé beca beci mukabela ókkol soler buli hoiyóre, zibá niki ARSAr Ground Operation Commander Ustad Khalidor torfóttun riport goijjé buli hoiyóre, Arakan Press Network or mazé leikké de yiánore yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir zalem ókkol asé, ítarare beca beci endilla mara giyé buli hoiyé, ziín Mog bagi ókkol asé beca beci moijjé, ar 10-12 zon foijjonto ziyata dóri faijjé buli hoiyé, ar beca beci átiyaror saman ókkol ARSAr torfóttun endilla Mog bagir kobza gorí faijjé buli hoiyóre endilla Ustad Khalidor torfóttun riport goijjé buli hoi Arakan Press Network or mazé leikké de yiánore dahá. Ar endilla zibá mukabela asé, ibáre goto hailla binna 9:30 baze lótiyóre endilla cúru óiye, ziín Mog bagi ókkol asé ítarar loi, ar lagatar endilla diyán zagar mazé mukabela soler, ar ziín niki endilla Mog bagi ókkol asé, ítarare ARSAr ziín strike force ókkol asé, ítarar torfóttun gír diyóre endilla zobordost hamla ókkol gorér, ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun zulum ottasari ókkol hodor baáre goijjé de yiánolla bordac gorí no fariyóre Mog bagir uore endilla gua opereconor faisala luwa foijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar operecon ibár mazé aró muúmikká kamiyabi faibar acá asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki pablik ókkol asé Arkanor bútore, ítarar torfóttun endilla nizor sefti sikiuriti re priority diyóre hár mikká zorurot nái de zaga ókkolor mazé no zaibólla buliyóre yó dorhás goijjé. Ar lagatar informationor babote onorar muntu házir goríyum buli acá gorír. Ar ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, ítarar torfóttun tarár ziyán niki moksod asé, yiánore endilla fura goríbar endilla ham ókkol gorér. Ar Allaye zodi saát dóite gile Arkanor zominor mazé Rohingyar bota urai, Rohingyar ókkolla buliyóre endilla juddo jahad gorí zaibou buli hoiyóre yó ARSAr nojuwan ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó zibá niki APN News asé, ibá mari likké dé yíanor yó zana giyé. Aró héndilla hoódde, zendilla ARSAye thaime thaime Mog bagire ziín niki Ruáingga koumor uore zulum gorédde yíanolla buliyóre, Ruáinggar zomin ókkol kobza goijjé dé yíanolla buliyóre, taráttun wafes loibolla hámla ókkol gorér. Héndilla Ruáingga koumottú yó oinno zedún niki átiyar dóijje dé faáthi ókkol asé, itaráttun hímmot goríyóre Allar rasta mari, Allar uore niyot gorí aiyónnan beca beci zoruri. Ar hítara aiyé dói degile zedún niki añára Ruáingga así beggúne welcome goríyum. Ar hítara héndilla nogoríyóre ehón social media mari ze niki artificial intelligence, AI asé, iínoré estemal goríyóre fothú ókkol banai, ódode ARSAye larái goré fán gorí, itarár torfóttuno fothú ókkol social media mari tuledde yíanor yó dahá zar, taráttun Arkanor mari zaibolla arzú asé, kintu zai nofaredde hísafe social media ziín niki asé, iínor mari yó artificial intelligence loi fothú ókkol banaiyóre homaskon tuli tará arzú fura gorér, eén hoiyóre yó endilla Ruáinggar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar social media mari tulonottún aró endilla arzú fura goránottún aró Allar uore dil lagai diyóre hímmotor sáte Arkanot zaiyóre zodi beggílin bái ende mili zuliyóre mukabela gorédde ói degile Arkanor zominottún ziín niki kafer ókkole zulum gorér, zulum insaf gorí hótom ói zaibógoi, dhoore zaibógoi buli hoi, héndilla Ruáinggar murubbi ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar Arkanor mari ziín niki ehón noiya thaimor uggúa jenosaidor cúru zibá niki 3 Jun buli hoi, Junor 3 tarikká Ruáingga koumor jenosaidor uggúa dinor cúru buli hoiyóre, decadiya Ruáingga ókkol, hás gorí diaspora ókkol ziín niki bidecor mari asé, itará manadde héndilla dahá zar. Ar din ibáre Ruáingga koumor uore zulum gorá din niki uggúa hala din, uggúa andaijja din. Ruáingga koumor hás goríyóre Bormar ehón toitta history chapter or mari dahá zar. Kiyólla hoilé 3 tarík Jun 2012 mari ziín niki Mog ókkol asé, itará ar Bormar hókumot loi mili zuliyóre Ruáingga koumor uore kotole am goijjé dé uggúa din. Ar Arkanor beca beci town ókkolor mari Ruáingga ókkolore héndilla mara dóra goríyóre, haçi feli kotole am goríyóre beca beci Ruáingga ókkol saf gorí felaiyé, ar kessú dec sáriyoré oinno mikká zaibólla mojbur gorí felaiyé. Éçe zadde éçe yó doriyar mure beca beci Ruáingga ókkol mori giyé goi. Ar héndilla basi asé dé Ruáingga íinoré IDP kemp or mari bon goríyoré aijjé dé, aij foijjonto tará nizor górot, nizor zagat, nizor bíçar mari zai no fare. Ar héndilla zulum íinoré duniyaiye lebel diyé dé jenosaidor kraim ókkol, yíanolla buliyóre duniyaiye jenosaid hoilé yó oijjó ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará sóiyi insaf no fa, lagatar zulum hát asé, bos zulumor doriya barer, insafor falda homi zargói, eén hoiyóre yó héndilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar 2012 Jun macor 3 tarikká héndilla uggúa din Ruáingga koumor future or mari nuaiyé fán, Ruáingga koum zedún niki duniya thíyar mari Arkanor bútore Bangladecor kemot asé dé, itaráttun mili zuliyóre ekkada moksód loiyóre sóiyi torika loiyóre ham gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziyán niki Bangladecor kemp asé, eçé yó beca beci zor ókkol donor zoriya Ruáingga ókkol beca beci duk toklifor mari ehón zindigi gorér. Ar ziín niki Ruáinggar kemp 33 cán ziín niki asé, iínor mari 1400 foijjonto Ruáinggar bacá saf goríyoré báñgi giyé goi. Ar 1400 ziín niki family asé, itarár 1400 gór foijjonto borbad giyé goi. Ar bos bana dui dinor mari 53nán foijjonto faáror haindá báñgi de héndilla 33 cán kemor mari dahá giyé. Ar ziín niki héndilla nuksani ókkol, zor ókkol óiye de héçe ekkada dhebalo báñgi giyé goi de dahá giyé. Baade zeçé niki héndilla Bijili ókkol somfonor zoriya, thálar dol goríyore bijili somfonor zoriya 11 zon foijjonto Ruáingga beca beci zohóm óiye buli hoi UNHCR or torfóttun elan goijjé dé ettún zana giyé. Ar zibá niki UNHCR or torfóttun zimmadar Juliet Murikishoni zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde, zibá uggúa niki zor diyé, ibár mare faní ókkol báconor zoriya, baca ókkol báci zargói, báñgi zargói, ar iínor mare dhoilla bodhoilla torika loiyóre Ruáingga ókkol duk far, ar ítarar baca ókkoló bañdí diya foribó, kiyólla tarár gín bañcor odda terfalor baca hísafe ziín zor boiyar fanír dhol iínoré eddúr bordac gorí nofaré de yíanolla iín nuksan ónor mare beca beci dahá zar eén hoiyóre yó endilla UNHCR or torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar duniyar torfóttun modot goríbolla yá kada noiya muckilati hálot loiyóre samna gorá forer eén hoiyóre yó UNHCR or torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá. Ehá, ziín niki Folostin odda Israilor dormiyani mare larái ókkol soledde héçe Israile ze zulum ottisari niki gorér iín duniyar mare honó mikká dahá no za, endilla zulum ottisari ókkol Amerikar bol loiyóre gorér. Bos bana zen tará niki Amerika edda Israile toiyari gorí hána finar modot goríbar distribution center ekkán kúille de iínor mare ziín Folostini ókkol asé hítara zaiyóre hána finar modot magito zadde héçe sairó dhagottún Israili fous ókkole security diyé de ítara endilla guli maronor zoriya aijja binna adda 27 zon foijjonto Folostini ókkol mori giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá niki endilla Israilor torfóttun entezam goríyore hána finar modot gorédde híba mare bos bana hána finar modot magito giyé de héçe Israili fous ókkole guli diyé de yían dahá giyé. Ar héndilla duniyar modot gorédde héçe hótora no táke, kintu Israile zimmadari loiyóre tará hána magedde hítararé fosón no lagiyóre guli maijjé, endilla 102 zon foijjonto hána magito giyé de héçe guli maijjé de dahá giyé, 102 zon foijjonto moijjé, baade 490 zon foijjonto zohóm óiye, ziínor théng hána ói giyé, fet hána ói giyé goi, baade matá façi giyé goi, ziañta tákile ki óibo, iín beca beci zohóm óiye. Yalla blank point or torfóttun guli solaiyé hísafe ítara basé ne no basé yíano biccác. Ehá zettót mare hána magito giyé de hítararé guli maijjé de yíanolla buliyóre UN Secretary General Antonio Guterres asé de íbar torfóttun hoódde, iínor babote uggúa azadir sáte duniyar investigation committee bana zouk zibáye endilla hána tuaito giyé de, hána magito giyé de ítararé maijjé de iínor hélaf sóiyi action loi fare. Ehá, ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara elan gorédde goto hailla tin zon Israili fous ziyán niki Gazar Jabalia area asé de, iínor mare moijjé eén hoiyóre Israilor torfóttun hoór, kintu aijja ziín niki Hamas asé, ítara hoódde, añára zibá uggúa niki operation loiyé, ambush buaiyóre, endilla 17 óre foijjonto Israili fous ókkol aiyé de iínor uore añára hámla gorí, endilla fúçai diyé, eén hoiyóre hoiyé, kintu ziín niki Israil asé, ítara hoódde bos bana tin zon moijjé de, ar kessú zohóm óiye, eén hoiyóre elan goré. Ar ziín Israilor torfóttun endilla larái cúru lotiyóre, 54,381 zon foijjonto cóhid gorí felaiyé, 1,24,054 zon foijjonto zohóm óiye, ziínoré dabai goittí edda muckil ói zargói. Ar dabai gorédde dhakthahana ziín asé, iínoré edda endilla Israilor torfóttun fana gorí féler, asté asté endilla karun no fafan, ziín telor mecin asé, iínor yó borbad der, ar fúañti fúañti tel ókkolo foóñsito no der buli hoiyóre yó endilla duniyar media ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.